Kawa ndai mat nna, anhte hten na ai. Bai n rai nga. Hpaji ni rai ga, hpaji ni rai ga daw ga, 12 daw de, 2 hte 7 daw chye na. Na a brang yang prat e, na a hpan wa ningsang hpe gaw, dai nhtoi ni hpe ngai n ra myit ai, nga nna myit rup myit ra ai nhtoi ni garai n du ai hte, shaning ni garai n ni wa yang, ga nhku gaw ga hte garai n htang wa ai hte, wenyi gaw wenyi jaw ya ai Karai Kasang hpang de garai n wa wa gaw, hpan wa ningsang hpe dum nga u law. Ani anhte yawng hkra hpe Karai Kasang ahkying aten jaw ai. Ndai shakawn kungdawn shara wa gaw Mawshe hpe, shakawn kungdawn 90 ga gaw anhte Mawshe hpe tsun ai ga gaw hpa ta? Masha asak gaw 70 ning re. Dai ni masha asak hpe mada yu shaloi gaw, N-gawn Hpang laika hta, Metushala ngu ai wa asak gaw 969 ning re. Metushala ngu ai wa asak gaw 969 re. Dai kaw na Noe bat de du wa jang, 120 de yaw mat wa. Dai kaw na Mawshe prat, ndai anhte Dawi hkawhkam a prat de du wa jang, 60 ning. Shawlumon hkawhkam a du wa da, 70 ning. Shawlumon hkawhkam gaw asak 60 ning a sin. Dai ni shara mung, shara a bat de re ai majaw, ndai mungga hpe ladat da ai re, ngu tsun mayu ai. Masha gaw asak 70 ning Karai Kasang a hkang da ai tara hta 70 ning gaw Karai Kasang jaw asak rai nga. 80 ning du wa jang, gumrawng shara hpang nga ai. Masha gaw 80 ning du wa jang, 70 ning jan wa jang, hpa baw rai wa? Machyi wa, ndai machyi wa, ndai machyi wa, ndai machyi wa. 80 ning du na, tsun na ra na, mai moi, dai hku grai di ni ma nya na, dai hku rawng ai na, hku gaw law, man lu law. Mai, nye, ji hkai, asak 100 ning rai jang, dinghku bai de ni wa, shi gaw hkai ning, si gaw da, sumra na sai, dinghku bai de gaw da wa, asak 100 ning rai jang, shi gaw, dinghku de wa madu shaloi wa, anhte kashu kasha ni gaw, eh, hkra la byin na hte, ngai, asak 100 ning rai ting ta yawng, ngai tang masum ni rai yi, ngai na lu hkra na. Nga ka re. Tsun yang gaw, asak 70 ning jan 80 ning du wa jang gaw, n hkup sha rai mat ai. Wora, tsun mu na ka tsun ta. 80 ning du ai rai timung, na de a gumrawng shara gaw, amu hte pyaw tsun. Gai gaw tsun na re, ngai mung gai galaw wa sai, gai di wa sai, ngai gai di wa sai. Ngai shing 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 re di wa gaw, nanhte n chye ma ni? Moi nanhte hpe ngai nye gaw shang a re je galaw, nanhte ngai n ten re wa yu sai le. Rai timung, baw law ai sha rai ma sai. Amyit sha hku na lagaw lata hpe da. Ngai gaw masha shing na tara ai. Ya ngai asak 62 ning de rai wa sai. Ya 70 ning, 75 ning rai. mara rai sai le, ngai wa. Dai hte hpa rai wa sa. Ya nanhte ngai tsun ai maning nan rai shakram hku, maning nan hte du nan du na. Shawng nnan hpa baw chyawm byin wa na ta? Dingla wa na ra, hkungga wa na ra. Hpa ngai hpa rai ta? Machyi makaw rai na. Hpa ngai hpa rai ta? Si wa na ra. Nambat langai hta, o ya me. Nambat lahkawng hta, na ya me. Nambat masum hta hpa rai? O na. Lu re malut na lu. Palau hpe chyi chye hte lu de re hkyit hte. Gade wa, ngai gaw nang bai num na ram ai law, hkawhkam wa mi rai kadang mi kawng hkye, dingla, hkungga, machyi makaw re hpa rai ta? Si wa na ra. Si wa na ra. Dai majaw, tsawra hpunau ni e, nanhte hpe ngai mungga hte tsun mayu gaw, nanhte mung dai ni mi hpa rai ta? Hkungga, dingla, machyi makaw re si wa na re, ten sha. Dai gaw kadai tsun ai ga ta? Karai Kasang tsun ai ga re. Karai Kasang tsun ai ga. Nanhte mi na, wora, kashe de bai, hpaji ni mi de bai, nga ni ba. Si wa na re, anhte yawng hkra, si wa kadai nga na re. Rai yang na, hpaji ni hte, na a brang ram hkra de, na a hpan wa ningsang hpe, mung de adum nga u. Dai nhtoi ni, ngai n ra ni ai, nga na, myit rup myit ra nhtoi garai n du ai hte, shaning ni garai n yu ai. Rap. Re shaning ni garai n du shi yang, nang hpe hkawn tawn da ai Karai Kasang hpe nang rai na, lam marai wa rai na, hkum kawng hkye. Dai ni anhte gaw lam marai wa na hpa rai ta? Kawng hkye. Dai ni, ndai hpaji ningli tsa mung, Shawlumon hkawhkam sha rai. Na prat ai. Ga nhku gaw, ga de bai htam wa ai hte, wenyi gaw, wenyi jaw ai Karai Kasang hpang de garai n wa wa gaw, hpan wa ningsang hpe. Dai ni, anhte ndai hkumhkrang hpe Karai Kasang hpa baw de hpan da na, ga yun hte hpan da. Dai ga yun gaw Karai Kasang nsen sa, kawut bang ya na wenyi hkrang rawng ai. Dai ni ndai hkumhkrang ndai ga yun hpang de n du mat yang da, ndai wenyi gaw Karai Kasang hpang de rai n wa dinsa, nang kadai hpe dum nga na ta? Karai Kasang hpe dum. Ya ndai kadai rai tim, kadai rai dum ai. Ngai kaw na hkawk. Rai dum ai lam. Dai gaw ngai n lawm kanang ngai na. Dai ngai kaman dani rai nga, gawng li hta gaw rai nga. Hpa ngai dai ngai kaman dani rai nga. Hpa ngai hpa n lam kading di na. Ndai ram zawn re lam ni gaw, Karai Kasang jaw da ai aten ahkying hta e, nang Karai Kasang hpe n dum jang gaw, nang Karai Kasang hpe n dum jang gaw, gumgai dingla wa yang mung nang hkrup sha na, machyi makaw rai yang mung nang katut sha na, si wa jang mung marai di de sa wa na. Dai ni a sumwa anhte byin yu ga, dai sumwa byin yu ga. Karai Kasang hpe dum u, nang hte rau Karai Kasang nga ai rai yang gaw, gumgai dingla yang mung, dai kaw na lawt lu na, machyi makaw hkrum yang mung, Karai Kasang hte rau rai gaw, dai kaw na lawt lu na, si wa rai yang, Karai Kasang hte rau si wa rai yang, sumsing mungdan e nang rai na. Praise the Lord. Dai ni anhte Karai Kasang a masha ni a asak hkrung lam rai. Dai hpe birthday ngu ai, birthday ngu dai hpe tsun ai. Karai Kasang kaw dingla gumgai na, Karai Kasang kaw machyi makaw na, Karai Kasang kaw si na. Dai hpe birthday ngu. Dai ni mungkan ga a si gaw, sumsing mungdan a shangai lam hpa rai nga. Ngai dai ni hpaw yang malawng dai ni si jang, hpang ni sumsing mungdan a shangai ai ma rai. Htaw sumsing mungdan a nye kanu kawa ni ngai hpe grai na taw nga. Galoi wa ndai wa shangai wa, n shangai wa. Si ai hte rau gaw sumsing mungdan a shangai chyinghkai ai mungdan masha, mungchying sha ngai hpa rai ta? Bang ai sha ngai hpa rai ta? Dai hku re. Hkye gade ngu man na, na, lachyum hpa rai ta? Rawng ai lam rai. Dai ni anhte hpe myit yu ga, nang gara asin kaw rai nga kun, nang gara kaw rai nga kun, nang gara hku hkam la nga kun, nang n chye si wa zawn shadu daw nga kun? Ani anhte dai hkam la chye ai. Ya ngai Karai Kasang hte rau rai nga kun da, nang dum nga kun da, na a bungli, ngu Karai Kasang hpang de n wa chye, ya nang Karai Kasang hte dum nga kun da. Nang hkum nang pawng chye taw nga kun? Dai ni anhte san sha. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam ni gaw, awng dang ai asak hkrun lam tai na matu rai hkrat ai. Shani shagu awng dang ai. Awng dang ai asak hkrun lam shani shagu lu la na matu gaw, lu la na matu gaw, laban ai. Shani shagu, nang asak hkrun lam awng dang ai lam lu la mayu yang, laban langai. Mara hpe awng dang ai. Yubak mara hpe shani shagu hpa rai ta? Awng dang ai. Dai ni nang yubak mara, nang galaw yubak mara hpe nang awng dang sani? Victory over sin ngu gaw, nang mara, mara de nang awng dang sani? Dai ni anhte kadai rai tim, mara hpe awng dang lu na masha n nga ai. Mara hpe awng dang lu ai gaw kadai ta? Yesu Hkristu. Roma laika daw kaba 7 daw kaji 19, 24 ngai n hti sa. Dai hpe atsawm ma masin da na wa hti na. 1 Yawhan daw kaba 5 daw kaji 4, 5 hpe anhte wa hti dat yu shaloi, Yesu Hkristu gaw mara n nga, anhte mara matu wudang ntsa kaw na, asai hkaw na na ngai a shut shit mara, si hkrang na na ngai a hkritung mara, hkrung rawt wa na nang a htani htana asak jaw. Dai hku ga da. Dan hte shani shagu anhte mara kaw na lawt mayu ai, ndai mara kaw na awng dang mayu ai rai yang, Yesu Hkristu hpe nang shani shagu, shani shagu, na a Madu re ngu na hkam la yin la ai wa chyu sha, shani shagu mara kaw awng dang. Praise the Lord. Dai ni nanhte, anhte ni a asak hkrun lam, na a asak hkrun lam, shani shagu Madu hpe nang hkam la yu na. Nang mara hpe n awng dang lu ai, ngai mara hpe n awng dang lu ai. Rai timung, awng dang lu ai gaw kadai ta? Yesu Hkristu re. Dan hte Yesu Hkristu hpe nang kaja wa shani shagu, shani shagu Madu e, nang nye a matu wudang ntsa hta sai hkaw ai, si hkam ai, hkrung rawt wa, ngai galoi mung hkam la yin la nga ai Madu e, nang ngai hte rau rai rit, ngu ai wa a asak hkrun lam gaw, mara hpe awng dang lu ai asak hkrun lam re. Labat du na. Labat lahkawng hta anhte hpa baw hpe awng dang ra i? Anhte hpe sharu shatsang na rai nga ai hpyen hpe galoi mung jin jin ninghkap na matu rai nga ai. Labat lahkawng hta, nang hpe, ngai hpe, atsam a azat anyawk kaw na hpyen hpe nang galoi mung hpa rai na, jin jin ninghkap na matu nga ai. Galoi mung jin jin la nga ra re. Ndai lam hpe anhte madat dat yu shaloi, 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 8 hta ngai hti sa. 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 8 hta, Satan gaw anhte gara hku na amya sha na ngu hkangki zawn na rai, wau hkawm gaw. Satan မာနဟာ ကျွန်တော်တို့ကို ဘယ်လို တွေ့ရမလဲ၊ စားရမလဲ၊ ဖြတ်ရမလဲ၊ ဝါးရမလဲဆိုပြီးတော့ ဟောက်သောခြင်္သေ့ကဲ့သို့ ကျွန်တော်တို့ကို ဘာလဲ၊ ခြိမ်းခြောက်၊ အချိန်မရွေး ခြိမ်းခြောက်။ Dai ni anhte wenyi hpe Satan galoi mung htu taw nga, ya mung nanhte hpe htu taw nga, anhte myit masin hpe, na a myit marin ai mungkan myit dai galoi mung nang hpe htu taw nga, anhte a hkumhkrang hpe, anhte a hkum sai ashan gaw galoi mung hau rai ta? Ya nanhte de gaw, nanhte de gaw dung taw nga tim, nanhte myit ni, America de dung du wa na, htaw Europe de dung du wa na, shing n rai jang, htaw, ndai kaw na yu wa jang, nye hkawn jan hkra gaw hkying da ai hkra, hkri na hku, shara ndai, nawku, tara hkaw kai du wa, hkaw she. Madu wa madu jan lu di mung, Madu wa grai reng ai, Madu wa madu na lu su reng, nye Madu wa ya ngai nna shi hkra de hkawm nga ku. Nawku jawng kaw sa taw nga tim hau rai ta, myit ru taw ai, sharu shatsang taw nga ai, anhte nanhte hpe re i? Ne ni? Sharu shatsang taw nga ai, nkau ma bung di, ngai dai wa ma jang ngai bung di, wora ma bung di, wora bung di, wora bung di, wora bung di. Dung nga wa grau ta? Myit ru taw nga, shi myit ra de du taw nga ta? Shi a. A jawng lu ma ni laika, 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 jawng sa grau ta? Nawku jawng, du taw nga grau ta? Dai majaw gaw, anhte jin jin rai nga rai ta? Dai majaw, Galati 1, daw kaba 5, daw kaji 17 hta e, anhte mada dat yu ai, shaloi gaw, anhte hpe ndai zawn re na n-gun atsam jaw ai gaw, Yesu re, Yesu re, Yesu re. Nang hpe dan re na Satan na nat a kata kaw na lawt lu na, nang hpe e galoi mung sadi jaw nga na gaw kadai ta? Dai hpe anhte galoi mung anhte masin nga nga. Nambat masum hta, dai ni, nang ngai Karai Kasang a kasha rai sai, na a awng dang ai lam, Karai Kasang a kasha ni a awng dang ai lam hpe galoi mung tsun gara ra. Ngai awng dang sai, gade marang e ta? Yesu Hkristu marang e ngai awng ai rai sai. Nang hkrat su ai masha n re, Yesu Hkristu marang e ngai galoi mung rai ta? Awng dang sai. ကျွန်တော် အောင်မြင်ပြီ၊ ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့်။ ငါအောင်သံဆိုင်၊ ယေရှုခရစ်တော် marang e. Tsun na, ငါအောင်သံဆိုင်၊ ယေရှုခရစ်တော် marang. Kalang bai. Kalang bai. Labawk dum na. Dai ni anhte gaw da, Yesu Hkristu a marang e, Galati 2:20 hpe anhte madat yu sai. Galati 2:20 hpe anhte madat yu sai. Ngai gaw Yesu hte rau wudang ntsa hta si mat sai. Rai timung, ngai naw hkrung nga ai. Rai timung, ngai hkrung ai gaw ngai hkrung ai n re, Yesu Hkristu a jaw e ngai hkrung nga ai. Hpaw yam lat awng si mat sai. Rai timung, hpaw yam lat awng hkrung nga gaw ngai n rai sai, kadai awng, kadai hkrung ai ta? Yesu. Shaloi nang awng dang hta rai ta? Dai awng dang ai lam, ngai n rai sai, Yesu rai sai ngu awng dang ai lam hpe shani shagu rai ta? Tsun na. Tsun na. Victory you can claim. Na awng dang ai lam hpe, lat awng rai sai, Yesu Hkristu. Ngai si mat sai, shani shagu, ngai Yesu Hkristu hte rau, shi si sai, ngai si sai. Rai timung, ngai naw hkrung tim, ngai hkrung ai, kadai hkrung ai ta? Yesu. Ngu na, galoi mung dan jahpawt yup rat wa de, dan jahpawt. Shaloi nang awng dang. Nambat mali hta, Nambat 4 hta, agung alau hpe e hkam jan lu na atsam hpyi la ra ai. Agung alau hpe e hkam jan lu na atsam hpe hpyi la ra ai. Kadai kaw hpyi na ta? Yesu kaw hpyi, Karai Kasang kaw hpyi. 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 13. Mahte laika daw kaba 26 daw kaji 4, 11. Hebre laika daw kaba 4 daw kaji 15 hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte yu dat ai shaloi, dai hpe anhte yu dat ai shaloi, Yesu Hkristu gaw da, ndai hkam jan lu ai nat ni hpe kau lu na matu shi galoi mung machyi shim ai shara de, Karai Kasang hte rau kyu sa. Anhte mungga hti ai de hti na re. Rai timung, nang Karai Kasang hte matut mahkai ai, n sa sa ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam gaw, na nat ni hpe awng dang lu na. Dai majaw anhte n sin n sa hau rai ga, kyu, kadai kaw na hpung shingkang hkam la ra ta? Chyoi pra ai Wenyi kaw na hpung shingkang hkam la ra ai, Karai Kasang Yesu Hkristu kaw na hpung shingkang anhte hau rai ga. Shani shagu, Karai Kasang Wa e, ngai hpe na hpung shingkang jaw e. Yesu Hkristu e, na hkye hkrang la ai chyeju ngai hpe jaw e. Chyoi pra ai Wenyi e, na a chyeju hpung shingkang ngai hpe galoi mung hau rai ga. Shaloi jang nang awng dang. Jahtum e, na awng dang ai lam, dai Madu Yesu Hkristu hta awng dang ai lam lu la nga mu. Na awng dang ai lam gaw, dai Madu Yesu Hkristu hta hau rai ga. Tsun nga nga jang gaw, nang Madu Yesu Hkristu gaw galoi mung rai. Yesu Hkristu hpe kan jang, Yesu Hkristu gaw nye kata kaw nga na, ngai Yesu Hkristu kaw nga na, ngai galoi tsun tsun re. Kawa nta hta rawng na makru sha nga ai na hte hau rai ga, bung ra. Kawa nta gaw Yesu Hkristu, kata gaw ala wa rawng na, ala wa kata gaw makru mung kawa re, i rai? Makru mung kawa re, Yesu gaw makru hte bung ai ngu gaw, shaloi jang kawa nta gaw makru sha nga ai la wa de anhte hau rai ga. Ngai mung Yesu Hkristu kaw nga na, Yesu Hkristu ngai kaw hau rai ga. Shaloi, ngai kaw Yesu Hkristu nga jang she awng dang ai lam lu na rai. Dai majaw ngai kaw Yesu Hkristu n nga yang, nga hku na tim, awng dang na lam. Shaloi, asak 90 ning, ya 70 ning, i, asak 70 ning, anhte mungkan masha hte hku tsun ga nga yang gaw, gumgai dingla, machyi makaw rai hau rai ga. Rai timung, shani shagu nang awng dang ai, shani shagu ndai Madu hte rau awng dang ai wa rai jang, gumgai dingla kaw na awng dang lu na, machyi makaw kaw na awng dang lu na, si ai hkaraw kaw na anhte hau rai ga. Dai majaw, nang ngai hte rau n nga nga ai majaw, ngai hpa aru ara hpe n hkrit ai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng ngai hpe gaw rai shapyu ai. Kadai hte rau nga jang ta? Yehowa hte ngai rau nga jang. Yehowa hte ngai. Dai majaw, anhte langai hte langai gaw, galoi mung Yehowa hte rau, Madu hte rau, mungga hte rau nga ai rai yang, kadai mi gumgai gumgai, kadai mi dingla dingla, kadai mi machyi makaw hkrum, kadai mi sip sip, awng dang ai wa nang hau rai ga. Madu tsawra hkungga ai, wa hpunau ni hpe tsun mayu ai, dai ni sara na shangai nhtoi re hte maren, ndai hpe dingsa lata na nanhte hpe e karan kachyan ai re. Anhte kadai mung n dingla n gumgai masha n nga na re. Dingla gumgai tim, awng dang. Machyi makaw tim, si wa tim, Dai Madu Yesu Hkristu hta si wa ai, awng dang ai, htani htana awng dang ai anhte rai wa ga, ngu na mungga gadun mi hte nanhte hpe n-gun jaw dat ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.